Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду массаьрга. Делан дуьхьа дерриге цхьатера ду, кху деза, Делан дуьхьа дерриге цхьатера лара а лур. Дала даг чу ца тесча, юхавала веза аьлла, суна и дага а довр дацара, Делан дуьхьа нийят долуш со юхаваьлла ву. Тахана ас хьо сацийний, ас сацийний, хӀара хилий, важа хилий бохуш берш бац, царна хӀинца со тахана юха иштта Ӏовдал лела дӀаволахь, церан суна дан хӀума а дац абсолютно, иза хууш ду. АллахӀах со кхоьру дера, сайн накъосташ, сан цӀахь болчара направление хийца езахь, Ӏад дӀа веза хьо аьлла дера, Делан дуьхьа нийят долуш аса хӀара гӀуллакх сацийна ду. Муха сацийна ду? Дика чӀагӀо со гайтархьама. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀара дуьнен чохь пайда бац чу а ваьлла, гӀо чу а ваьлла, осал чу а ваьлла, леллал мах болуш дац хӀара дуьне. Цунах и суна хууш долу дукха хан яра, ну ас хӀо дийне чӀогӀа сатийсинера. Айса тоба а дина, юханехьа со галваларна кхоьруш, сайн ойла хьаьвза ца хьаьвза хьожуш, хӀо дийне схьавеана со. Но АллахӀо конкретно даг чу тесна суна, диталур ду, Дала мукъалахь, хьо дика нислур ву аьлла. И даг чохь сайн саца ма-сецци, ас чӀагӀо йина, харцхьа а ца лелаш, дика чӀагӀо, беран, бо беран совгӀат деш, сагӀа луш, кхин луш, оцу агӀор хӀара блог сайга дӀайигалург хилар цхьа а шеко яц. Цундела 80-90 тысяч луш букеташ оьцучул а оцу 80-90 тысячаха соьгахь дуккха а бо берийн соьга дог хьасталур ду. Оцу некъахьа Делан дуьхьа нийят долуш юхаваьлла ву. ТӀаккха тахана вац цхьана стага аьллера аьлла, хӀокхо аьллера, хӀокхо, хӀан-хӀа, АллахӀан. АллахӀа суна коьрта чу тесна, и коьрта чу просто так хӀума тосуш да дац. Тахана со Делах кхоьру дера, сайн и болх, и актив ю сан шорта 1 миллион 100 тысяч адама ду сан, и актив дика чӀагӀо ерзо йиш йолуш ву со. Цундела ас и дика чӀагӀо ерзийна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, сайн ницкъ мел бу, миска стеган бо берийн накъосталла деш. Йисина хан, Дала сайн чохь са мел латтадо, адаман накъосталла деш, къоман пайде а волуш. Дала мукъалахь, иштта нийят ду-кх сан. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шеко яц, Ӏовдал лелча, шорта просмотраш яра, шорта наха дӀаса а кхиссара, хӀинца сан дегӀар ду, со дикачу некъа тӀе ваьлчий, иштта аша со галваьлча, муха кхиссара дӀаса, иштта шу сайн накъостий хир ду аьлла, дог тешна ву со. Вай Дала мукъалахь, хӀара вай блог а хӀинццалц харц агӀор хьийзинехь, хӀинца бакъахьа агӀор хьовзор ю-кх вай хӀара. ХӀинццалц сема ца хилла вай, но хӀинца сема хир ду Дала мукъалахь. Так что хьал иштта ду, цхьа Дела воцург со нисво цхьа а даг вац. ТӀаккха вай Делах тешаш ду, Дала мукъалахь, вай хӀара массо а мел боккхуш болу ког дика чӀагӀо баккха хьовсур ду. Ас ца боху шуна, со юьртан-къеда хила гӀерташ вац шуна, я молла хила гӀерташ вац шуна, нейтральнехь, Дала мукъалахь, чекхвер ву со. Совдалахь, иман совдаккха хьожур ву со, но со и кхана Ӏуьйранна шуьга сайн тӀех ца деттийта боху шуна, со велавелчий, векхавелчий, хьо молла ма вара, ахь хӀара ма динера, важа ма динера ца бахийта боху шуна. Со молла хила гӀерташ вац шуна, я юьртан-къеда хила гӀерташ вац шуна. Со средний нах санна ван гӀерташ ву шуна. Хьал иштта ду, Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайн, Дала дегнаш санна дойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. АллахӀу акбар. Сема.